Hola niños, ¿cómo están? Soy la Miss Dani y hoy día les traigo una poesía muy entretenida de animales. Se llama Los animales. Y vamos a partir. Yo les voy a leer y ustedes van a tener que ir mirando las fotos de los animales que está en el video. ¿Ya? Pueden además ir haciendo la mímica de la poesía. Coco, coco, cocodrilo. En el río está tranquilo. Elefante. En la trompa lleva un guante. Salta, salta, salta montes, salta mucho y no se rompe. Mari, mari, mariposa, vuela y ríe, orgullosa. La voy a repetir y ustedes van a ir haciendo todo lo que dice la poesía. Cuando les diga que el cocodrilo está tranquilo, ustedes se quedan tranquilitos como un cocodrilo. Con el elefante con la trompa, hacemos como si tuviéramos una trompa con un guante. Cuando les hable del saltamonte, ustedes van a saltar. Y con la mariposa vamos a hacer como que estamos volando como mariposas, riéndonos, ¿ya? Para que así sea más fácil aprendérsela. 1, 2, 3. Coco, coco, cocodrilo, en el río está tranquilo. L, elefante, en la trompa lleva un guante. Salta, salta, salta montes, salta mucho y no se rompe. Mari, mari, mariposa, vuela y ríe orgullosa. Ahora los invito a que la practiquen, se graben y nos manden los videos para que las misas los podamos ver. Les mando un besito grande, que estén muy bien. Chao, chao.